Ampun sué nyemak gaé memula padi, Pak? Tiang bo kalau terus tiang gaé mula padi. Oh, kénten. Dija manten, Pak, ten memula? Di Selat Tengah polih, Selat Peken polih, Lempak Siring polih. Oh, kénten. Napi gén masalahné yén Pak memula padi tatanan? Yén musim panas, payah pun tiang. Musim hujan, malih payah ten mrasidang nandur musim hujan. Oh, yén musim hujan sing ngidang nyemak gaé memula padi kéto, Pak? Nggih, nggih. Liu Pak maan magaé nandur padi nika? Tiang yén awainé paling liu tiang maan 60 tali. 60 tali. Nggih. Yén sajabaning nyemak gaé nandur padi, apa gén bin jemak Pak gaéné? Tiang wah ngaritan. Pemula. Pemula. Oh, ngaritan napi, Pak? Sampi tiang ubuh ukud. Oh, kéto. Padang apa gén ané biasané baang Pak sampiné mah? Biasa padang Bali, polih padang Jawa. Oh, kénten. Dija gén pepes ngarit, Pak? Tiang ring cariké banten, ring tegal ya, bisa ring kirangan nyater tiang padang malih. Oh, kanti nyater padang. Sampi luh apa muani ané ubuh, Pak? Luh. Akudang taun biasané pang ngidang kanti ngadep sampiné to, Pak? Yén biasané tiang yén kanti nang 2 taun wau ngadep. Oh, 2 taun nah, mara ngadep kéto. Aji kuda jani yén sampiné ba kanti payu to, Pak? Paling liu ji 8. 8 apa né, Pak? 8 juta. 8 juta. Dija biasané Pak ngadep to ada kénéné? Ada manten ngalih sedagar. Sedagar to né ngalih sampin Pak kénten. Kén luungan ngubuh sampi kén memula kéné, Pak? Terus nika anggén tiang sambilan, nénten ngubuh tiang nandingin carik kan mrasidang padangé kéweh. Oh, kénten. Nggih, suksma, Pak, nggih.